Hi everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and we are moving ahead with the next three important, news article from the Hindu newspaper. Now, so far we have studied the RBI plan to link credit cards with UPI. We have studied about the National Day to commemorate foundation of Republic of Iceland. We have also studied about the Agnipath scheme. We will study about the revisions that have been made in the Agnipath scheme in a separate lecture. Okay. Now, today we are going to focus on these three important news. Google chatbot, Lambda and neural network. What is it? It's important for your preliminary examination and GS paper 3 in mains. Unemployment has decreased, says latest labor force survey. We are going to study that also. It's important for GS paper 2 and prelims. And we are going to study about the Government of India floating rate bonds, which is important for paper 3 and your prelims examination. तो ये तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज के लेक्चर में हम कवर करने जा रहे हैं. And I know that you all are following the newspaper consistently without any gap, and this will be a revision type of lecture for all of you. आपके लिए एक revisionary lecture हो जाएगा ये. ठीक है. So let's get started without any delay. I hope you all are ready. मुझे लगता है आप लोग ready हो. I'll give you a homework question also at the end of the lecture so that you can practice it once the lecture gets over. And also you can submit your answers on this mail ID. I'll try to check your answer personally as well. ठीक है. इस email ID पर आप अपने आंसर्स को सबमिट भी कर सकते हो ताकि मैं उनको आपको फीडबैक प्रोवाइड कर सकूं. ऑलराइट, let's start. So the first important article is this one: can the new Google chatbot be sentient? So first let's understand what is the meaning of this word sentient. Sentient means somebody who is able to perceive or able to feel things. कोई ऐसा स्पीशीज या कोई भी ऐसा जो कि फील कर सकता हो. ठीक है, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कैन द न्यू गूगल चैटबॉट बी सेंटिएंट. So this article talks about the possibility of future artificial intelligence technologies becoming conscious. तो बेसिकली आप मूवीज में देखते हो ना, हॉलीवुड मूवीज में अपराइजिंग ऑफ द मशीन, अपराइजिंग ऑफ द एआई, दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, अपराइजिंग ऑफ द रोबोट्स. तो वही चीज यहाँ पर हम पढ़ने को हमें मिल रहा है. एक तरीके से साइ-फाई है ये आर्टिकल, आपको पढ़ना जरूर है. प्लीज स्टडी दिस आर्टिकल, इट्स रियली इंपॉर्टेंट. ऑलराइट, सो द article says, this has been in the Hindu newspaper. It claims that Lambda, which is the Google's chatbot, its language model for dialogue application, ये artificial intelligence communication technology है आपकी Google के द्वारा बनाई गई. All right, and the researchers are saying that it has the consciousness of a 7 to 8 year old child. जैसे 7 से 8 साल का बच्चा होता है ना, उसके अंदर जो consciousness होती है वही इस chatbot में पाई गई है, Lambda में पाई गई है. Okay, so artificial technology is a futuristic technology as we all know, and examples of artificial technology can be the Alexa. ठीक है, Amazon का जो Alexa है आपका, Google Translate ऐप जिसके थ्रू आप ट्रांसलेशन करते हो, द वॉइस रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर, द फेसबुक फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर जो आपके मोबाइल में भी होता है. इवन इन योर मोबाइल सिक्योरिटी सेटिंग ऑल्सो देयर इज अ फेशियल रिकॉग्निशन सॉफ्टवेयर दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी. ऑलराइट, सो दिस पर्टिकुलर टेक्नोलॉजी दैट इज द लैम्डा व्हिच इज अ पार्ट ऑफ द एआई टेक्नोलॉजी ऑफ गूगल, it has the consciousness of a 7 to 8 year old child, and that is a huge thing because of the neural networks that have been placed over here. So we'll study about the neural network also. हम पढ़ेंगे कि क्या होता है न्यूरल नेटवर्क. वी ऑल नो दैट हमारे ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं, राइट, एंड न्यूरॉन्स आर द सोर्सेज थ्रू विच वी गेट द इंफॉर्मेशन, वी प्रोसेस द इंफॉर्मेशन, वी एक्सेस द इंफॉर्मेशन. इट्स अ स्ट्रॉन्गर पार्ट ऑफ द ब्रेन, एंड दैट सेम ब्रेन्स न्यूरल नेटवर्क हैज बीन प्लेस्ड इन द आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी, एंड दैट इज व्हाई द कॉन्शियसनेस has started arising in the AI technology. Now here we need to study about the Turing test, a very famous test. This is important for prelims also. This Turing test was started by Alan Turing to basically to know if the machine can think. ये जानने के लिए कि क्या मशीन सोच सकती हैं, ये टेस्ट तैयार किया गया था. What was in the test? There were two rooms, room 1 and room 2, and in one room computer or machine was placed, and second room a human being was made to sit. Then a person outside of the room wrote questions on a piece of paper, and he gave that question in room 2 also, and he sent the question paper in room 1 also. Then the machine and the human answered the questions, and the answers were sent back to the third person, and the third person had to analyze which answer belonged to which room. Was the answer from the machine or was the answer from the human? So he had to differentiate the answers.
and if he couldn't differentiate, that means the machine is getting smarter. अगर वो differentiate नहीं कर पा रहा आंसर को कि ये human का है या machine का है, इसका मतलब machine smart हो रही है human जैसी. And right now in today's time, artificial intelligence has satisfied humanity by showing that it is intelligent, by showing that it can answer much better than the humans can. And you know that Alan Turing, he developed this test, Turing test, but he is also famous as the designer and builder of world's first computer called Enigma, and this computer broke the German codes during the Second World War. All right, now in today's time you see that there is a captcha that you get. ठीक है, captcha में you have to prove that you are not a robot, right, by as identifying certain pictures. So this is the reverse Turing test to identify if the human is really operating the machine. This captcha test is conducted, and to identify if machine is acting like a human, this Turing test is conducted. इसका उल्टा होता है captcha test, ये जानने के लिए कि सामने जो आंसर हमें दे रहा है वो इंसान है या नहीं, और Turing test बताता है जो सामने हमें आंसर दे रहा है वो मशीन है या नहीं. ठीक है, तो ये these two things you have to remember for your prelims examination. Now we know that the first chatbots were Eliza, computer program with which users could chat. It was developed by Joseph W. And Alice was the second chatbot, artificial linguistic internet computer entity. It was capable of developing human interaction, and it was developed by Richard Wallace. Alright, that you have to remember. And ये जो आपके दोनों chatbots है ना, इन्होंने Turing test को भी पास कर लिया था. As a result, Richard Wallace won the Loebner Prize, ठीक है, as the most human computer. Now let us understand what is a neural network. I told you that in your brain you have a neural network. Neural network makes you to helps you to feel, helps you to behave. आप जैसे behave करते हो, जैसे feel करते हो ना, जैसा सोचते हो, वो neural network की मदद से करते हो. You get the data from the environment. लोग क्या बोल रहे हैं, society में क्या हो रहा है, newspaper, social media, this and that. You get the data in your brain, and then your neural network in the brain processes that data and helps you to behave accordingly. Similarly, artificial intelligence technology that attempts to mimic, to copy the web of neurons which are present in the humans, okay, to learn and to behave like humans, that is known as neural network in artificial intelligence. For example, ANN, artificial neural network. This neural network learns by itself without intervention or supervision by the humans. Humans के supervision या intervention के बिना ये ANN जो artificial neural network है, ये अपने आप से चीजों को सीखता है, चीजों को समझता है. Okay, now it has both the pros and cons. Okay, इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छी बात है, खराब भी है इंसानियत के लिए कि भाई आगे जाकर अगर न्यूरल नेटवर्क ज्यादा पावरफुल हो गए, आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क, तो हो सकता है इंसान की स्पीशीज भी खतरे में आ जाए, जैसे कि हम साईफाई मूवीज में देखते हैं. बट ये अच्छा भी है, काफी इससे डेवलपमेंट्स एंड रिसर्च हमें करने में हेल्प भी हो रही है. ओके, एंड इट शोज द प्रोग्रेस ऑफ ह्यूमन माइंड एज वेल दैट वी आर क्रिएटिंग सच थिंग्स. सो ANN, it's a concept which is used to define the inputs and the outputs, the data that you are feeding into this network and the result that you are getting. Okay, through this network you feed data into the computer and you get the function inferences or calculations from the computer. For example, in weather estimation or forecast also you can use this. Okay, forecast of any disaster that could come in the or happen in the future, through ANN you can predict it. All right. So basically we know that neuron is the building block of a brain, and if that building block of a brain, of the brain is copied and mimicked in a computer system, okay, that would also be very wonderful. Now why ANN? ANN is used for making artificial brain. ANN क्यों use किया जाता है? एक artificial brain develop करने के लिए. Now there have been so many Hollywood movies wherein the consciousness of a dying person has been stored in a computer. ऐसी चीजें दिखाई गई है हॉलीवुड मूवीज में कि एक इंसान मर रहा है और उसके दिमाग से, ब्रेन से जो न्यूरल नेटवर्क है उसको कंप्यूटर में शिफ्ट कर दिया है. फॉर एग्जांपल द मूवी लूसी, इफ यू सी दैट मूवी ऑल्सो, उसमें भी क्या होता है, कॉन्शियसनेस जो होती है लेडी की वो इतनी एक्सपैंड कर जाती है कि वो मशीन में स्टोर हो जाती है, ना पेन ड्राइव इट गेट स्टोर्ड. All right, and through that people, the scientists and the researchers could take, use the data for future predictions also. So similarly, Lambda, it's a language model for dialogue application, which is a Google's modern conversational agent. It can engage
in a fluid and natural conversation, just like the conversation you have with your friends or family members. Similarly, similar conversation or pattern of conversation you can have with LaMDA, developed by Google. And India also has its own chatbots like Ask Disha, which has been developed in the Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited for customer management. So India में भी Ask Disha करके एक chatbot है जो हमने develop किया है railways में. This was all about the first important article. ये था आपका first important article. Now coming on to the second important article. Before that, here's a small announcement. See, Unacademy releases the Unacademy Articulate magazine for UPSC CSE current affairs, which covers all the comprehensive coverage of the newspaper current affairs, newspaper-based current affairs from the perspective of not just prelims but also mains. Mains और prelims के perspective से Unacademy का जो Articulate magazine है, ये हर तरीके के current affair को कवर करता है. ठीक है. Also we have structured content for ease of understanding in a very animated and fun manner. Properly compiled coverage of authentic information sources from PIB, from the Indian Express newspaper, the Hindu newspaper, from MEA, that is the Ministry of External Affairs website. Plus, for your better recall for the learners, we use the maps, figures, data, mind maps, flowcharts, etc. ताकि आपका revision में भी आपको help हो जाए. And it is available at all the leading offline and online booksellers as well. So if you want to purchase it, Unique Publishers इसको offline mode में पर आपको पहुंचाता है. Flipkart and Amazon पे भी available है. You can buy it now. The link is given below in the description box. Plus we are also launching new batches on Unacademy Plus from 22nd of June. 22 जून से अभी 2-3 दिन बाद से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं प्लस पर. And these are for 2023 and 24 aspirants. And these are in English, Hindi, bilingual language as well. So if you are interested, you can use my code ARPITA10 and you can subscribe today for your preparation. The next important article you'll see, unemployment has decreased, says latest labor force survey. So the unemployment rate has seen a decrease of 0.6% and it has fell to 4.2% in 2021 compared to 4.8% in 2019-20 according to the, this is important, periodic labor force survey for 2021 released by Ministry of Statistics and Program Implementation. This point over here is important for your prelims. Who publishes the periodic labor force survey? It is published by the Ministry of Statistics and Program Implementation. Remember this. They can also give you the example of Ministry of Personnel. That will be wrong. It is the Statistics and Program Implementation Ministry that launches this survey. And the National Statistic Office uses the rotational panel sampling design in urban and अर्बन एरियाज. ये जो NSSO है ना, ये क्या करता है, ये सैंपल जो कलेक्ट करता है सोसाइटी से या कंट्री से, उसको यूज करता है क्या असेस करने के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जानने के लिए, लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट जानने के लिए और वर्कर पॉपुलेशन रेशियो जानने के लिए. नाउ हियर इन प्रीलिम्स व्हाट काइंड ऑफ क्वेश्चन दे कैन आस्क यू, आपसे किस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है. दे कैन आस्क यू व्हाट इज लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट और हाउ अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज कैलकुलेटेड और व्हाट इज वर्कर पॉपुलेशन रेट और व्हाट इज अ माइग्रेंट. माइग्रेंट कौन होता है, ये बेसिक है. यू सी दिस टर्म एवरी डे इन द न्यूज़पेपर. दे कैन आस्क यू व्हाट इज अ माइग्रेंट, एक्सप्लेन. सो लेट्स अंडरस्टैंड दीज टर्म्स. LFPR, that is the labor force participation rate, is the percentage of persons in labor force in the population. Participation rate है ना labor force का, यानी कि पूरे population में कितना percentage लोग हैं labor force में जो participate कर रहे हैं. Labor, ठीक है. Then second is worker population rate. It is the percentage of employed persons in the population. कितने लोग employed हैं population में, वो worker population ratio हो जाएगा. ओके, कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं पॉपुलेशन से, वो लेबर फोर्स हो जाएगा. कितने ऑलरेडी एम्प्लॉयड है, वो वर्कर्स पॉपुलेशन रेट है. एंड हु इज अ माइग्रेंट? माइग्रेंट इज अ पर्सन हु लिव्स इन अ एरिया which is not the area in which he has been enumerated. जिस एरिया में आपका वोटर आईडी कार्ड बना है, आप उस एरिया में नहीं, किसी दूसरे एरिया में रह रहे हो, तो उसे हम माइग्रेंट बोलेंगे. बिकॉज आप अपना एरिया, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी छोड़ के दूसरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में शिफ्ट हो गए हो. ठीक है, भले ही वर्क पर्पस के लिए या एजुकेशन पर्पस के लिए, तो या बेटर सोसाइटल लाइफस्टाइल के पर्पस के लिए वो माइग्रेंट्स हो जाते हैं. ठीक है. हाउसहोल्ड मेंबर हुज लास्ट यूजुअल प्लेस ऑफ रेजिडेंस एट एनी टाइम इन द पास्ट वाज डिफरेंट फ्रॉम द प्रेजेंट प्लेस ऑफ इन्यूमरेशन. जहां इन्यूमरेटेड है वो बंदा, वहां नहीं, ठीक है, वहां पर नहीं रहा है पास्ट में,
यूजुअल प्लेस ऑफ रेजिडेंस वो नहीं रहा है अगर उसका, तो वो माइग्रेंट है. कमिंग ऑन टू द थर्ड इंपॉर्टेंट आर्टिकल, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फ्लोटिंग रेट बॉन्ड्स. दिस हैज बीन इन न्यूज बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन एंड वी ऑल नो दैट इन्फ्लेशन इज द मोस्ट important and favorite topic of UPSC. So what are bonds? Bonds are investment securities. When the government or a company are in debts, they issue bonds of their company or of their organization to the people, and people become investors. If you are purchasing the bond of the government or a company, that means you are lending money to that company or government for discharging their debts. मान लो कोई कंपनी या गवर्नमेंट लोन में है, ठीक है, डेट में है, और वो बॉन्ड इशू करती है और आप उसको खरीद रहे हो, आप पैसे दे रहे हो, यानी कि आप इसको पैसे गवर्नमेंट या कंपनी को लेंड कर रहे हो अपने कर्जे उतारने के लिए, एंड इन रिटर्न यू आर गेटिंग अ फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट. दैट इज व्हाई bonds are also known as fixed coupon rate bonds or fixed interest rate bonds. And once the bond reaches maturity, for example, it has been issued to you for 7 years or 10 years. If 7 years have been achieved, the bond issuer returns investors' money. Whatever your principal money is, you will get that money back. All right. So companies sell bonds to finance their new projects or operations or acquisitions, and government sell bonds for the funding purpose. If they are having loans or if they need more funds, they will issue you bond for a specific time period. So what exactly is a floating rate bond? Floating rate bond, it is a kind of a debt instrument. क्या होता है ये? डेट इंस्ट्रूमेंट होता है which does not have a fixed coupon rate or fixed interest rate. इसका इंटरेस्ट रेट चेंजेस एज पर द मार्केट चेंजेस ऑफ रेपो रेट एंड रिवर्स रेपो रेट. जैसे मार्केट में रेपो रेट या रिवर्स रेपो रेट चेंज होता है, वैसे ही इसका इंटरेस्ट भी चेंज होता जाता है. Okay, so it's a debt instrument. Why? Because you are purchasing it to help the government or the company to pay off its debt. That is why it's a debt instrument. And here the interest rate in floating rate bonds fluctuates as per the market instruments. Repo rate या reverse repo rate RBI change करेगा तो आपका भी interest इस bond के ऊपर change होता जाएगा. कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है. All right. So this was, your today's news analysis of the most important articles. Alright, so we have covered so far the 6 important articles from the current affairs this month, that is June 2022. I hope you are enjoying these lectures.